Eri Msamvula. Ajeroka zipo mena sosina mister. Wadamba kale tu. Zakokala kuti profession yanu sima peleka maudindo. Kupanda kuti makapeleka maudindo wa newsroom. Basa na kuti wakuti. Kwa mukana kokala kuti muntu kuti buyo anayambira kuti. Yes. Nde kuti also ayesatu. Ayesatu. Bweze badu kuti amfumu Sasa ka professor. Analisa zimene. Higher learning analisa zimene. Amagana zene. Ngakale semuwiki waka andakukoka be ma professor akajibisira wakuyi ndoza kuyi akajibisira nanga maramulo ndo ananena kuti ndo ukafuna kala professor upitire ku school ukafuna kuti ukale doctor upitire sukufuru ukale PSS ndivyo kuti PSS yano inali kupanga bwanji koma kungozi bajika kuti ayi basi ndile Dr. Blessing Seruga. Nanga yajukala kuti Teo Cyprus University. Koma mwina kutsogolo kumwina tizamva malisti no akutuluka nanga so kunali kumwa ulemu chabwino kwina kumina okuti awapitirizabe asiye akanaje inuyo kuyambira lero sino adokota amvula sino professor isafika meneko aleko ndikusira imene ifike sanandaure komanda kwina mvula inu mwakhala mukugira ntchito zosiyanasiyana mwapanga zambiri tikudziwani matundu ambirimbiri anthu zimene amafunira kuti azitchula kuti professor kapena doctor chifukwa munango wapatsa fe naona good ogondwe pa interview nankapanga pa pompano pa MBC program ya The Legends adakana kuti ine nangu ndipasa zimene zichi ma university anga anandipasa don't call me doctor call me mister. That's what they say. Anthu zimene amafunira kuti aina azikhala professor ka doctor pamene sana nangopatsidwa chimakhala ndi chani mwachidule ife nkhani athu yaikulu simene ndikuona kuti umakhala ka status chocho kuti ukamadusana ndi azako aziti koma wando dokotere sipano ena zimakhala kuti mwina moyo wawo ukhale ngati anthu akamaona aziwaona kuti ngati wo ngopambanira kusiyana ndi anzawo so anthu ife tinabadwa ndizikhumbokhumbo zambiri pale anthu ena amene miyo yathu imafuna kuti anzathu tikakhala pamalo anthu azitiona kuti ine ndinokuti chimodzimodzi ndilo akwina kwakwesakhala bwino ngakhale kukali kuzipembedzoko kale timaziwa kuti munthu kuti ukhale reverend ndikuti unadya mabuku autumiki kuti munthu ukhale bishop ndikuti unazama unakhala reverend unakhala pastora ndi utazamazama ndi umazafika pa bishop pamasiku ano munthu ukuzokhala ndi mpingo wako kuti anthu akukhulupirire zimene zikutuluka pakamwa pako ukuti ndiwe bishop olowambisa kuti chero katangwambisa ministry kapena iye ndi family yake atokhala bishop atafuna ajare munthu akumayambira pa bishop reverend akumakhala ngati kuti ndiwachimidzi zona osangokhala so prophet amakhale senior maranki chiko prophet mende mauziwira ife mende nauziwira traditional prophet wazikuti munthu amene mulungu anampasa ulosi kuti akozomala kumaona zakudima ulozina zimene maso ambiri sangathatano ndeti mapeza kuti munthu yatha kunena atha kulosa za msogolo atakupa nena chinthu chimene mawa chizakhala choona koma iye wachinena lero wachinthu zakhala choona 10 years from now because prophetic amata kuunikira za kusogolo masiku ano tinapwekesa kuti basi aliyense yakuzokhala prophet chabwino nkhani yachayikulu simene yochapankamwa pankamwa akanakhala cheya weza kuti zimene za maboma chabwino ndithokoza kwambiri ndimafuna nkhani ndikambe tsiku la lero tiyambe ndi nkhani imene padakali pano khairi nkamwankamwa very sensitive matter koma ndafatika kuyambira nabe nkhani imene ndiyokhudza nkhani ya taona kuti adziko la Tanzania anena kuti
amalawi mutha kumabweretsa katundu wanu pakati pa zinavuta nkhani imeneyi tinamva nthawi kuyankhulapo koma taona kuti aku Tanzania masiku atatu apitawo anatulutsa statement yawo kuna kuti ayi panopo tapanga lift ban imene anena kuti zinthu za agriculture izi kumene zakumunda izi zitha malo wanu kuchoka ku Malawi mabwera kuno ku Tanzania chifukwa kuti iwo amachita zimenezi chifukwa kuti ngati dziko la Malawi idanena kuti tikufuna tilimbikitse kwambiri zinthu zimene zili homegrown kapena zimene timalima mdziko muno kuti zimene zizikhala kwambiri m'misika yathu sitikuza kuti nkhani imene tifuna tikambirane mwachidule kwambiri mungayankhulapo zotani Mr. Mvula kuti ku Tanzania anena kuti ayi mutha kumabweretsa koma understand kuti kukhabe zokambirana kutsogoloko koma nkhani imeneyo inabwera motero ine ndinganene kuti zokambirana ziliko mulungu omwe uno choyamba yes mu Tanzania tanthauza kuti atsogoleri athu ndona zathu zipita ku Tanzania kukakumana ndi anzawo ku Tanzania kuti akakambirane nkhani njofuna kuti kumakambirana nja diplomacy mwina international relations ubale wathu pakati pa Malawi ndi Tanzania ndi Zambia ndi maiko amene tayandikana nawo so nkoyenera kuti mwina tizikambirana ngati chinthu chofunika kwambiri so kuti ya Tanzania sana bweze moto ndikupanga withdraw ban temporarily moti mwina ndikuvomera kuti ndikambirane akasiko yamba ndikukhulupirira kuti zachitikapo mbuyo andinganene kuti chinthu chabwino ndi chinthu chabwinonso chimene anduna athu anachita kuti kutchula zinthu zimene mwina ifeyo ngati Malawi tili ndi kuthekera koma ngakhale ife tili ndi kuthekera zinthu zija timazigulabe kuchoka kwa maiko ena so ngati chinthu tili ndi kuthekera ndi bwino kuti zinthu zambiri zizibwera tizigula zathu chifukwa nafenso tena kuti mwina mchizungu zimamvekera bwino kuti tipange grow industry imene ikupanga zinthu chasere akachewere kuti azichokera ku Tanzania pamene dziko lino kachewere amavomera amalimidwe pena paliponse mwina si bwino ndi bwino kuti tingopanga improve capacity yathu yopanga produce kachewere wapamwamba woti ndi wakunja uja timati izi za ku Malawi ndi kutenga za kunja zija kumapezeka kuti zikufanana olo ziliko bwino chimodzimodzi tili ndi nachesi ifeyo timamwaza ambiri matanjerini maorenji zina ndi zina zimene zimapezeka ku Malawi kuno koma ngakhale kuti quantity yake yayo zimene timalima ife simakhala yayikulu sitinapange build capacity tili ndi nanas zimene zimapezeka zambiri ku Malawi kuno ku Mlanje kuchoro zoti zimakhala nditi mpwechepweche paliponse tili ndi mango zimene zimakhala zilipo so zimene ife tili ndi kuthekera kuti tikoza kumapanga ndi bwino kuti mwina tisamazipange timaziode ndiye chindunji cha import substitution cha or choti zinthu zija zoti ife tisamabweretse zinthu zimene ife tingati kutani kupanga pali zinthu zinaso kani mandasi sitingamapangiza mandasi kubwera ku Malawi kuno bread zinthu zoti mwina ku Malawi kuno tikuza kukhala nazo ngakhale kuvomereza anthu amene amakhala ku Malawi kuno anzathu ochokera maiko ena kumazapanga zinthu zimene Amalawi akhoza kutha zinafika pakati pa kuti mapeza China kumba jero amajero izona kuna abambao ajere ukazi azibanga zimene ubezeka kuti China akugurisa ma plastic hii aitufuna agurisa ma factory upanga chane ma plastic kugurisa azigurisa Malawi ena ukita ma cafe ena akupanga zidebe ife tifuna Malawi azipanga zidebe tu osati kuti pakana Chinese zidebe then kubezeka kuti kazi ntuza zingono zimene zosi zoyenera kuti mwena ndi bwino kuti anthu tizikhala ndi ndondomeko yabwino so ndi bwino kuti boma lathu liyikepo mtima woti zinthu zimene tingazipange ku Malawi kuno tizizipanga ku Malawi kuno
ndi chinthu chonena kuti chitithandiza popeza ntchito za kumalawi kuno anthu amalawi akumalawi konkuno koma zitithandiza kuti tikhale ndi kutekera kwambiri ndichifukwa tili ma technical school kuti zinthu zija zizipanga mwaukadaulo kuti tisakhalenso ndi njala yoda zinthu kati zimene zija kuchokera kunja chikatenga oda china chilichonse ndikuti tikutulusa madola so ndi bwino kuti tichepetse kutulusa madola akumalawi kuno koma tizipanga zinthuzo zathu tizipanga bwino kuti nafenso zinthu tizitsa kuzigulitsa kunja mu business ya chizungu cha business amanena kuti kuyenda zinthu vye muli ndi kutekera muli ndi economies of scale kuti inuyo mukuta zimene zija ndi bwino kupanga perfect zinthu zija kuti zizikhala zabwino kuti muzikapikisana ndi anzanu pa misika ilipo. So iyo ndi mongolanko manyowa komangolanko kwa chitatu ngolena kuti anthu ife tinajoina mabungwe tili ku SADC tili ku COMESA tili ku gunga subana after chocho imeneli ndi mabungwe amene kuti ndi tiso ni bilateral ubali opakati pa ife ndi dziko pamene paja ndi zinthu zimene ukambirana so zimafunika kuti tikafuna kupanga china chilichonse tikalankhule mabungwe amene aja kuti mukagwirizana so that mene munajoyerana kuguluja anzanu asazizimuke chipanga kuzizimuka ndi chiwake amapanga react mukhala ngati tsopano mwamenya pama limodzi kuti aja kuti ifenso tikutani tikumenya nomlomo wonse ndi so ife angatiso tangati Malawi tilirandi rocked ndiye tiyena kukhala ochenjera po pakadiru ndi anzathu amene timadusamo kuti asakwiye chikokozo kumatisekera ngakhale malamulo international law ankitad national nation ndena amanena kuti maiko amene ali land rocked ali ndi ufulu kuti maiko amene ali kufumira ligombera nyanja asamale perese kutumiza katundu wawo ndi kupanya malamulo so Tanzania mafuna atisekere kwanakhala kupanya malamulo koma iwo amangopanga zandale pwanya chikwa ifeso tunapanga pwanya so chimene kanene in brief izi ndi chinthu chamtengo patali chofuna kuti nduna zathu ziyende ndi aku foreign affairs akakambirane akakhala kuti zikuvuta president athu alankhula ndi anzawo amayi Sululu kuti tiyentivesesane apa ninkhani yaing'ono koma mwina titengepo phunziro kuti mwina kusogolo kupita kusogolo tikhulupirire kwambiri kulankhulana tisana chite chinthu chimene ife tikuchita chimodzimodzi iwonso anzathu aja tizilankhulana azitilankhula akafuna kupanga chinthu kuti tizigwirizana yes chabano cheroka mwana akuti akuranena mwachidule kwambiri koma malisa zonse ine ndikuona kuti Malawi akudzuka mwina zinthu zomwe takhati kuzekerera kwa zaka zochuluka zomwe zatibweretsa mavuto omwe tili nawo lero boma panopa ladzuka likuona kuti tizikonze izi sikuti zikomere ifeyo padakali pano koma tike mfundo zomwe zingathe kutukula Malawi ana athu kutsogoloku akadzamayang'ana mbuyo adzaona kuti komatu kunali a president akuti kunali nduna zakuti zinayetsetsa kutiyikira maziko azinthu ngati zimene ndikukumbukira tikucheza ndi amumba mprogram ina pompano ankanena kuti koma zoona munthu azichokera ku Nigeria uga kubwera ukatsegula barber shop kulilongwe ya zimenezizo mwina ngati ndizaubaleze tizunike bwino nene kuona kuti tayamba mfundo zabwino zoti tizidziwe kuti ife Malawi tithokwanitsa kupanga zina ndi zina takhati udandaula ati umauda ma toothpick kunja zinthu ngati zimenezizo ndamvula monga mmene anenera kuti tikuyenera tidzutse economy yathu ifike poti yafikapo zinthu zomwe tingakwanitse tiyambe kuzipanga tokha komano ineyo nditaona izizo sindinadabwe nditaona dziko la Tanzania litasintha maganizo ake unayo kuti ayi tikupatsani kampumulo pang'ono kuti zipitirizani mbali ina tikukambirana kuti uone president a dziko lino Dr. Chakwera atangoyamba utsogoleri wawo chinthu chimodzi chomwe anachika pa mtima ndikukonza maubale ndi nziko momwe muno
anayamba kupita kwa former president kenako kuchoka pamenepo tinaona pita ku Mozambiki dziko la Mozambiki ndi Malawi zaka zina zake sitimaona bwino ubale wake sunali wokoma koma tinaona kuti ndi a president anthawi imene chanyusu zimayenda kwambiri mpaka kuti pasambali ina ladwa kulawo kuchoka pamenepo ku Tanzania zitatigwera anabwera kutithandiza mu njira zambirimbiri kutigulitsa chimanga ndi zina zoterozo ku Zambia ku Zimbabwe ndi anangagwa amachula kuti ndachimwene awo ndio utakuona kuti ineyo ndimaona kuti sizipita patali pa zinakokedwa kwambiri pa masamba mchezo mwapalamula anthu ndinu landlocked countries mulowera kuti mumazimva chani zitatuluka zinaona ifeyo pa maubale ndi maiko ine sindikukhulupiraso ngati tinakhalapo ndi utsogoleri omwe unamanga ubale wabwino ndi maiko ena kuposa utsogoleri omwe ulipo zapita mpaka na kunkhani za chuma World Bank IMF taona dziko la America liunena kuti ife embassy yathu ku Malawi sititseka ngakhale kwina kuti kutseka nde kunkhani ya diplomacy ine nimaona kuti we are safe under President Dr. Lazarus Chakwera moti izizo president mini nduna zipita ku Tanzania ndili ndi chikhulupiriro chonse kuti zikatha bwino pakhala kumvana kulolerana kokani kulekera apa ifeso tikoke kulekera uku kuti maubale a dziko la Malawi ndi Tanzania apite patsogolo nde Malawi asaope palibe choti tiope kuti zifika poti basi pakhosi ndi pakhosi kukana ayi maubale akhala bwino chitsanzo chake ndicho muchachitikachi kuti afewetsako achotsa zomwe anayika zotsamwitsazo kuti bapitirizani mbali ina itukukambirana nde ndikuona kuti ndi nkhani yabwino amvula analongosola kwambiri za trade ndi zina zoterozo ine nimaona kuti ndilowere ku maubaleko ndofuna nkhani yomweyo wanipitira kutsogolo kwambiri my next question inali imeneyo ndiyenda noti wayiyamba kale wachenjera nde ndipite kwa Mr. Mvula ndofuna you should come in pa nkhani ya diplomacy international relations and diplomacy imene dziko la Malawi badala libano lakhala likulimbikitsa especially what has happened about zimeza chitikazi kuti after titaona kuti pachitika nkhani imeneyi tapanga noti kuti despite kuti Tanzania inabweresa bani kuti ndena fenso za agriculture za kumunda izi musabwerese kuno kabazi sadutse kuno kama kenako melipanena amukutaona atatusa statement choera kunduna za agriculture kumeneko and anakwisa chito chizungu chonena kuti they have now there is a mutual engagement between the two countries so kuti pali kukambirana kwabwino pakati pa maiko awiriwa pa nkhani imeneyi that's why achotsa that ban ndimafuna ibwere ku nkhani international relations and diplomacy kuti what does that mean on how Malawi and our neighbors we are living tukabanja ndi neighbors Malawi ni neighbors tukukhala bwino chiyambire boma la Dr. Chakwera ubale unakhala reset bwino kubwera mndondomeko yake and president athu anapita ku Mozambique anabwera kuno anapita ku Zimbabwe anapita ku Zambia anapita ku Tanzania mwina azungulira sokuti angokhala ku State House ayi kwa muzindikire kuti ndiyambe ndi Mozambique ubale wathu under DPP unali woipa kwambiri unali woipa ndithu osakhala kuno bwino Mozambique ndife boma la Malawi chamuonana bwino fitinayamba ma program woti tikhale ndi shire Zambezi waterway imene ya Mozambique sana khale nayo chidwi izi zinachitika choti mu chaka cha 2000 kuna mpura Malawi wali kuli president Muluzi anasaina na Mozambique zokhuzana ndi development ya ku chigwa cha ku Southern Africa maiko Malawi Zambia ndi Zimbabwe kuti amanga zinthu apanga kwambiri amatimati na kala corridor imene tinanena kuti imene agwirizana kuti tizigwirizana kwambiri kandi za business ya mbewu kaza ma minerals kaza transportation kandi zinthu zimene zingakhala zofunika pamene panagwirizana kuti Malawi
yonso ifuna yiyambire so njanja sopano yakare yopita ku Zimbabwe Sena Rail anagwirizana nkhani ya kuti Mozambique ndi Malawi rail yochokera ku Moatize, because pamene popa Mozambique anaona kuti Moatize kuti apite nayo core kunyanja azizera Malawi. Padali mgwirizano wakulu kwambiri kuti core azipita uko, koma return road katundu ubwera akozomaza tenga katundu wina wa Malawi wena ngati funa kubwera ku Malawi kumapita panopo simaka return road tanzo kuti mawego naja zimangoenda osanyamula kale konse panali kugwirizana panali bezo kugwirizana za Shire Zambezi chukwa Shire Zambezi 120 kilometers or more ili muziko la Mozambique. So muziko la Mozambique pashire kumusi uko kushindi uko amalima ma prawns. Komanso kumene koko kumadusa njanji imene ili wadusa pa bridge kuli bridge atali kwambiri. So limene linakhala kuti simungadusisepo stima kono zifuna kuti ndikuti njanji bridge arikweze ndi 1.27 meters chanted whatever it means but then anaona kuti alipire ndani zokweza njanji pamene mufuna ino muziendesa mabaraji chikwa nkhani zoendesa mabaraji kufika kunoko zinayesedwapo kale koma zinakanika so panali mgwirizano panalibe so mena nabwera bingu iwana kandi dream yawo yofuna kupanga zimenezi imene inakhala kuti siri mogwirizana zimene anthu ajana kambaba anakagwirizana kuti zichitike so ubale unasokonekera samagwirizana Mozambique ndi Malawi pankhani imene yoyo ndizinapezeka kuti njanji jakuti ichoke ku Moatize avale ndi anakhala ngati pano mkhapa kati amene anapanga za njanji ndi ma concession anapelekedwa kuzera ma discussion inaruza chikoti concession yabayo ndo Malawi kana kai kupindula chikamena napanga naonde kusiyete pene panali nduna 100 itakala koma inazinzo zogwirizana kwabwino ubalewo unasokonekera achifanya kuti samakambira nasokonekera ubale unaisosokonekera wa ndi Zambia chikoti tinapangana boti zipongwe tingapo Michael Satana za kukala deported chowo Malawi kuno wasandusa mtu persona na nibrata zakazo uda bazo so zakwina ko iya izali zosayamba nkani zosayamba so a president awawa anafe wesama ubalewa so nkani jeda chitika zoti tikulimbana zamba a president janalo wa gear number 4 kuti yayi malmoda ende mu SADC protocol urokomesa or after chakuti ananguti ndiyambe za diplomatic channel ndiyambe kukambirana ma diplomat ma ambassador then asipanga escalate kumaiko awo ndikukhulupirira kuti khala president mwina nanko andanzawo Samia Suluhu so zimene zinafewesa so achakwera mosafuna kuti tikhale ngati tikuwapangira campaign pa box ya international relations akupanga tiki akupanga bwino kwambiri andakhala kupanga bwino alibe udani ndi maiko ena wonse so he has done very well better than basically most of the presidents have entered now so he is somebody I mean munakati chitikira kusakhala bwino anzatu samachidwa sofuna kutithandiza we get help kuchokera kwa anthu awo amene atizungulira and pano pa program ambiri amene akhuze maiko amene atizungulira tiyezere kupanga extend rail kufika kutazara kutundumako ndi kuti pene jendo ubale umene wabwino mutwala port imene inayamba nthawi ya UDF inagona pakati kupanga connect ndi Chirumba ndi chinthu chabwino so ndinganene kuti kukhala kugwirizana ndi maiko nchinthu cha mtengo patali and ndikukhulupirira kuti pamene azipita kukakambirana zingokhala kuti
akalimbikise ubale ndikupeza njira zasopano kuti bilateral agreements amene tinawo pakati pa ife ndi Tanzania anthu azikumana pafupi chifukwa the whole idea ukandi bilateral ndiyoti mukakhala ndi vuto muzitani ndi mphala yoti muzikumanapo kwakamba nkhanizo kuti zizikhala zabwino bwino and then mwinaso ifeyo tingowapempha zinduna zathu kuchosa phuma and tisamathamange magazi kufuna kupanga chinthu chathu chifukwa zinthu zakhala zikusolobana zapita nthawi sizingakonzedwe tsiku limodzi kungotelero ndayamba ndifuna zichitike koma tizipanga build kuti kumakhala kuti tiziziyamba ndiye tifike kuti tikoza tapanga build kuthekera chifukwa tikoza kupanga bani zinthu zina kukhulupirira kuti mwina tili nazo konkuno komwena zinthu zija zinafike pokhala kuti ife tingazipanga competitively or better than anthu ena anja so ndizazapezeka kuti mwina mazi aku Malawi okhala odula kusiyana ndi mazi oita ndochoka ku South Africa mazi okumwata kuti mwina mazi amabotolo aku South Africa akuchipa ife akonkuno akudula so zimafunika kuti tizipanga build bwino kumwana usola tafika ka ndikumayenda pang'ono chapata thokoza kwambiri chero komaliza bwanje nkhani imene mwina mfundo yongobwereza yomwe mvula anena kumapeto kuti mwina koyambirira ngati dziko we should build our capacity ukumbukira anthu ena ake tinapeza nsika chaku India uko tinathamanga kwambiri kuti tipititsa katundu wathu umene napeza kuti talephera chifukwa choti tinalibe kaya nali na ndola amene okwanira kuti tizipititsa kunja ufa nde mwina choyambirira as Mr. Mvula has said tichite build capacity kodi izizo tili nazo tingathe kuyenda patokha tikakhala kuti takwaniritsidwa mbali imene chatakhutitsidwa then titha kumabana zina ndi zina zoti izizo tinazo zokwanira kaya kachewere tinayo okwanira mashopo athu titha kumagula konkuno ndi zina ndi zinazi mwina tikatero ono nde tiziyenda step tikudziwa kuti sitiyenda mastepe anayi kubwerera mastepe asanu tizititayenda awiri kupuma kupita patsogolo kuyenda awiri kupita patsogolo choncho mpaka natifikepo ti tafikapo ndithu koma kuyambako nde tikuyenera kuyambadi pakhala anthu aziponya zitsotso munjiramu komabe suti tifoke ena akuletsa dala kapena akutsutsa dala chifukwa choti ali ndi magalasi andale akuona pamawa kuti mwina Malawi sakhala chimodzimodzi tikayenda njira iyi bwanji tiponye mnyala uku ncholinga choti boma lisatenge direction iyi lipite uku kuti zaka zikubwerazi chuma chathu chisapite patsogolo chifukwa chomwe chakhala chikuvuta ku dziko la Malawi takhala tikulimbikitsa njira zapo mwina zongoyang'ana zotsatira zapompopompo sitimayang'ana zinthu zoti tikayika maziko apa tikayika foundation apa kodi phindu lake likhala likubwera nthawi yotalika bwanji nde munthu yemwe ali ndi masomphenya kuti akuona kutsogolo akamona nzake kuti izizo izi zizatha kuthetsa njala kutsogoloko kapena chuma chathu chizakhala chokhazikika forex idzabwera malo moti tizitulutsa ndalama zathu kumapita kunja tikupanga zinthu zoti zibweretsa ndalama mdziko muno izizo izi tizibloke izi tiyikeko mikangano ndi zina zoterozo ndi cholinga choti zisapite patsogolo nde mwina saboma kamapanga aziwunikiranso mbali imeneyo kuti ena azibweretsa mfundo zokhobola ndi cholinga choti zinthuzi zisapitirire koma tiye tipitirire tayamba bwino tsogolo likuoneka kuti lilipo zokambirana tizikambirana mbali ina production ikupita patsogolo chabwino tathokoza kwambiri Mr. Mvula ndikupasa mpana mmalize zomandiza changa chonena kuti atsogoleri athu akupita kwakambirana ku Tanzania yes ndikanapempha kuti mikumano ya choncho imafuna kuti mutenge ma stakeholders wonse akuziko wanu kuli mafumu amene ali ndi maubale aku Tanzania akyungu yes kuli ma CSOs amene mwina amatha nonso kukhala nawo ngati pato gulu labwino bwino kuli atolankhani atolankhani MBC ali pambiri mbiri osati kuti chane because I must promote the idea osati kuti akachoka kumeneko amumba ndakunkuya zakhala ndi press conference hayi ngani zakhalita zimva kare chikuti iwe atolankhani amayimirira Malawi muri konko mukapanga ma vox pop chani ndi kuti Malawi
akhalali nanu kuti komweko sikutadikira kuti mubwereko ndikhaniyo yayi zimene zamazichita bwino kwambiri anzathu aku Zimbabwe aku Zimbabwe akhala ma issues aliwonse national issues amabebesa kutenga atolankhani kutenga mafumu kutenga kukhala nawo ma delegation amenewo kuti zinthu zija olma zipani mina zosusa zipani mutenga nawo mwene ana maromba mauza tiyeni nanu kumene kama tiyeni tikapanga umalawi ndi umenewo sitofuna kuti muzingokhala kuno ngati anthu opposition zipani jopo anjawala tiyeni nanso ngokhala komweko koma mukupita ngati Malawi delegation tikaone ngati mukatukwane anthu amalawi akuonani kuti inu mukakhala bwanji so utenga anthu ena olongolola kandi auje tiyeni tikhale komweko chikwa chilichonse chimene cha national chimafuna kuti mubwerese anthu osiyanasiyana diverse anthu aja aphunzire kuti akamalankhula azilankhula mu Malawi ngati anthu okhala ndi idea imodzi so ichi mina ndi chinthu chimene ndingapemphe kuti mupita Tanzania kukwera atolankhani mwatenga akiyungu mapita nawo chifukwa akiyungu kuja akalankhula kuti ukose ukiyera ukine ndi anthu andi anyachusanga amenewa azikaona kuti zinthu tikukamba zachibale zina ndi zina so ndingandoti koma so zofunikira kuti anthu zikhala nazo so mwina ndicho chimene ndingapemphe kuti pamene upanga arrange ulendo opita ku Tanzania atenge ma stakeholders ena amene angakathandiza kupereka pressure komanso kuunikira zinthu komanso anthu omwewo ndi amene angazapereka uthenga umene Amalawi angaumve kwambiri kusiyana ndi anthu amene mwina zulo makangana wamabweresa bani azikanena zina zacho akazichita manyazi kuzilankhula kuno bwino no ndathokoza kwambiri mfundi ufunika kwambiri imene mwamaliza nayo Mr. Mvula very important point chabo ndathokoza kwambiri tifale pita ku nkhani yathu yachiwiri taona la Mulungu latali wachuluka mtsogolo dziko lino Dr. Michael Usi akukhazikitsa odia zake alibe mlandu kunali kulilongwe kumasintha kukawale naona kuti kunali anthu ndithu anthu anabwera anatuluka ayankhula mfundo zosiyanasiyana zambiri zina maizo anakambapo za iwo ngati munthu zimene ankakumana nazo ku UTM zimene akumamva nthawi kuyankhula padakali pano zokhuza iwo ndi ku UTM uko kuchokera ku UTM pala UTM komanso anayankhulapo makamaka nkhani za dziko lino kuti lipita tsogolo akutani padakali pano panali vice president pasa nakambapo zina zimene president akuchita kuti president adziko lino apanga zotani so anayankhula zinthu ndithu mfundo zawo anazipanga package bwino kwambiri inene nayo satana sonkhano onse well packaged anafotokoza mfundo zawo anaziyala bwino kuzisiyanitsa ndithu kuti tukamba zachipani odia zake au kamba za mbuyo zinali zinthu afika potani akupita kuti maplani awo akutsogolo ndotani zonsezo anazitambasula bwino ndimafuna ndi kuyamba mwina ndiyambe ndi Mr. Mvula ndikhulupirira munatsatira bwino sonkhano menewu kapena makamaka sonkhano menewu kumasintha kumene Dr. Usi anachitisa popanga launch odia zake mungafotokoza ma points anje amene munatsatira bwino usatira kwambiri chabwino nadabwa kuti anakoka tu anthu kuti akokana anakoka ambira mafusa Dr. Usi mpaka nafika hapa unaona kuti makakari wodi yes mpaka ndiye munaona galimo limene anaendera driver anachita kuvala ndichipewa bwino zinene zilungamo zinali zinthu zooneka kuti zinaweza ndinadabwa sinayembekeze kuti akuchuluka ngati chocho ndichifukwa yake mwina mundare kuti ndi mwambi onena kuti chisilu chili ndi mwini pa nthawi imene Usama achosa anapanga label kuti amene mukapangeni chipani chanu mukaone ngati mungapeze anthu so chipangeni chipani chanu ngati mungapeze anthu ndi awa anthu oso ambiri anali a UTM ambiri ayiona tero ndithu yes anali a UTM ena kuti nachoka UTM chikwana sana pasa chakudya kumaliro amatero amai moforo ata makazika ninjala sono ati ndalama zimabwera iwo nazizimuka kuti ife ndalama zinamvoti zimabwera
nizone kudya chokudya kumefa mangu tisiye usadya kanthu. Yes. So unazolankhula zambiri zimene zidankhulidwa anthu kulankhula ndithu koma unali msonkhano wabwino in terms of kaonekedwe ma visuals komanso anthu amene anabwera. Yes. Anali abwino. Zimene zinandigwetsa mtima mukati mwa msonkhano ndikulankhulapo mfundo zoti yasamatukanane atsogoleri athu samatha kulankhula zimenezo anayankhula atizong'alula ayi ndicho chakanati atikung'alula mwina nawo napo adachokwera wokha amene samayankhula zong'alula samatuma anthu kuti tukanene anthu ena amene paja ndikuti akanakhala APM peja kunali kulalata kubasi throw you a ton of bricks or the bad language imene imaperekedwa kuchokera kwa iwo kawamawo. So that is abwino. It was good kupanga chipani and mfundo zina ndikumva kuti certificate sanalandire kuyembekeza kuti akalanda certificate yawo ndi pamene pachasona za khaleso ndi msonkhano umene angalongosole fundo zawo zimene akuyimirira zambiri akuti choncho. So akuyembekeza kuti azalongosola fundo zawo zimene akuyimirira pansanamira zambiri kapa economy akuganiza bwanji za agriculture akuganiza bwanji zino za mining akuganiza bwanji civil service performance nkhani ya ma-reforms akuganiza bwanji umaubare okhala ngati zimene zibwere akakhala pansi akalandira zimapepala zochokera ku registrar amene amanipesa za zipani. I understand koma so far zabwino chimene tingapemphe ndiona kuti apange nsanga ma police conference komanso launch imene ayipanga kulilongo kumasinda ayibwerezenso ku southern region ndi ku northern region ndondomeko zake tradition yopanga register zipani zimene zimakhala successful amapanga choncho kuti mwina amene apanga main launch ku central region ndoti pakhale ma secondary launches kumwera kuno panjamba aza alankhule penepa tizaone kuti kodi azazazisa njamba ndiye ndikuzuzu katoto ndiye kuti pene pachakhazikika tizafunanso tione kuti kodi madoro awo ndani oyimirira dziko lino kodi Mr. Mzimba ndani wadiya zake kodi akukasungu muli ndani akumangochi muli ndani ena ndi ena atsogoleri level imene timaicha atsogoleri chifukwa apapa tinangoona kwambiri iwo ausi ndi ana ndi awakondowe ahape kondowe ndamene anakanga tanatuluka kwambiri ndi amayi aja aumayindana amene ali a treasure general. Yes. So kwa taka ndi chidu kuti tiziwe kuti ena ndani kuti mulibe vice president koma vice president ndi ndani kuti ena ma director ndani and then amene azipanga za chuma ndani because dziko lino ndi mavuto za chuma ndi mavuto kuti mnyala yathu tikumbe banji kuti ulimi tikawupitirize bwanji patsogolo transportation zonse zofuna kuti zikhale ndi anthu amene tiziona kuti awo anthu akuunganawo ndi chikhulupiriro kuti panopo nda vice president achakwera so anthu zakazoni chidwi kuti kodi mapolisi amene iwo angaone kukhala pamwamba kwambiri akusatirana ngati akupanga pana chakwerawa anaosa kukhulupirira ma mega farms kuti akukhulupirira economic recovery ya mtundu umene uli pano kuti akukhulupirira bwanji so zimenezo zimene tingaziyembekeze. Koma ndaona khasu ndaona khasu chizindikiro changu ndaona khasu kuti khasu ndikuthandauza chani izayambira kuti choka nyumba tilipanga bwanji kuti zambirimbiri so zimenezo zimene tingaziyembekeze kuti azitambasule koma so far so good. Chabwino Cheroka unaona bwanji msonkhano wabwino kwambiri mwina chomwe tinadzidzimuka inafe nchona kuti timayembekezera kuti mwina ayambira chigawo chakumwera kuti adzipopa zoona kuti akapange pakati kumasintha nde titaona kuti akwadzadza anthu bwinobwino
paliponse uniform ichakuoneka mukongola kwambiri azati ayi munthu I think amadziwa zomwe akupanga komano mwina kwa anthu omwe akuwadziwa bwino ausiwo sanadabwitsidwe chifukwa ni munthu yemwe anali close kwambiri ndi Malemu Saulos Chilima iwe ndine Amvula tikudziwa kuti ikafika ku organization ya zinthu Saulos anasintha mapangidwa a zinthu zambiri. In fact Sanja zimene zomwe ikidwa masiku ano anayamba ndachita kale Sanja zimene apanga ndi anthu ameka za mitengo kukhoma mitengo kumanga kukungalona pamwamba paja malata pena choke Achilima anati anabwesa za nyuwani. So what we're saying is very true. Ndende munthu kuti anali close kwambiri ande ndikukhulupirira kuti Achilima anaonamo china chake mwa Ausi kuatenga kukhala running mate nimakumbukira anabwera pa tractor kukomesa holo kuja anthu kumadabo atenga Ausi nthawi imeneyo ku UTM uko kuli anthu okhazikika bwinobwino koma mwina Achilima amati akaziona nzeru zawo ngokakhala mtsogoleri ukayitanisa meeting umaona mena anthu akuyankhulira mena anthu akukumvetsetsera ndo umaona kuti mugulu iliro muli anthu 12 koma uyu ntakuyenda naye ndikukhulupirira kuti chimene chijacho anachiona nde anthu aku UTM mwina ayembekezere zodabwitsa zambiri kuchokera kwa Michael Ausi zakhala bwino kuti sanachite kuchoka okha mchipani bwezi pano mwina anthu akuwanena kuti mapanga dala kuti muphwasule UTM simumakonda Achilima omotha kuona kuti ndi Achilima anakhala moyo wawo wonse mpaka kumapeto amadefendana mu masenali ambirimbiri mena Achilima amatisiya mzimu wapitire kukusa mu mtendere anali adi mu mgwirizano ndi Achakwera sitinakhalepo ndi masenali yotukwanizana akatuma kunja amapita bwinobwino kulikonse muli Achakwera makhalako chimodzimodzi atayamba wawa Ausiwa taona kuti akutenga mafutu steps omwewo adakali limodzi ndi Achakwera magwira ntchito kwatuma kwatumikira kunja maiko osiyana ndi zina zoterezo pena angakhale mdziko momwe muno nde organization iyi chipani cha UTM chimene chikhale chosamala chifukwa ndikukhulupirira kuti akatulutsa mapepala awo nkuyamba kutsitsa mfundo zawo kukhala gulu lina lomwe litavumbuluke ku UTM uko nde pakhala ndithu kukokana kutengerana anthu kukokana kulimbanirana mavoti pamene tikupita ku chisankho cha pa 16 September chaka chino nde ni mwambo wabwino tikukhulupirira kuti monga mmene anenera Mvula tiaona akubweranso kuno kumwera tiaona akupitanso chigawo cha kumpoto mwina china chomwe chakhala chikusoweka kwambiri ku chipani cha DPP kuti itakhala tikuamva akumangonena zolakwika zomwe zikuchitika mdziko chuma sichikuyenda bwino koma inu muzapanga chani njala mdziko muno chabwino anzanu akupanga izi inu muzapanga zotani mwina timva kuchokera kwa Ausi unena kuti ifeyo economy yathu tufuna izachite recover mwa njira iyi nkhani za njala izi nkhani za forex izi tikusowa anthu omwe angabweretse mapolisi mfundo zonena kuti ichi tizaenda chonchi ichi chakhotaya apa ife tizaongola chonchi osakhala basi ufika ndeti zingonenana mwakhaulatu munandithamangitsa mwaona mudzi waso simunati tauzeni anthu mwina zimene zizo tiyamba kuzimva ndi generation yatsopano yomwe ikuyambitsa zipani chabwino umanedulira kwambiri tsogolo because I was about to say kuti mwina ifate ndimachita host mwina there you know the next question ikaya kuti because I was about to ask the next question one enacha kumapeto yonena kuti UTM ikhale worried chifukwa chakubwera kwa Ausi so wayamba kuyankha so fetaona Dr. Ausi amayankhula anakamba hapo nena kuti UTM anathamangitsa iwo anachoka anagazira panga zawo koma anakamba kuti kumene kuja iwo amene akudziwira despite kumene akumakhala kumayankhula anthu aku UTM koma kuti anthu amene amamukonda Dr. Saulos Chilima atanali kwawiri mwenga ndi Ausi anachula Nyuto ndi Kambala ndi Akwesi Msusa awiri amenewa mwenga ndi Ausi atenda amene amakonda Chilima kuchoka pasi pa mtima pawo the rest anachira nena Ausi kuti tingopemphera kuti kafike kumwamba kuti Mulungu akationese zina ndi zina. That's what Dr. Ausi said. Now atamva akaliata akuyankha kuti ayi iwowa Ausi anatumidwa kuti akonze njira yoti apasulire UTM
kuti chipande cha UTM chikhale kuti chasokonekera akuna kuti ndi chipande cha Malawi Congress. This is what anena Mike Aliati mukuyankha kwawo dzulo. Timva kuti WMC banena chani kwati mafuna kuti kuma Dr. Usi iwo anena kuti iwo fana athamangisa abwera paokha. Now he's up to his game kuti akwanise masomphenya. Iniyo Mr. Mvula mukuona kuti ma statement ngati amene wandu otani ndi chani chikuchitika kumeneku komanso should UTM get worried chifukwa chakubwera kwawo Usi? Yes, UTM ena kukhandika kwambiri chifukwa Usi anali vice president pamene Achilima ali president. So he was the next most senior person. Anthuwa amakondana Usi ndi Achilima amakondana. Zinaipo zinthu zambiri mwina zimene amakambirana zimene anthu ena samadziwa. Because akanakhala kuti mwina Usi sakukondana ndi Achilima akanapeza anthu ena oti utakhale vice president wa Achilima. So zinthu zimene anganena Usi nzoona koma ndi zinthu zoti mwina anthu a UTM sangakondwere kufuna kuzimva. Chifukwa apa tsopano amene akanakhala mboni yayikulu anapita kumwamba Achilima. So achusi akuzalankhula china chilichonse chimene anthu ena sangachimve. Koma mwina mwache mwina ndimuona chifukwa munthu pa anthu ambiri amene anali close kwa Achilima. Mmodzi wawo amene anali close kwambiri anali Kwesi Msusa. Amene anali close kwambiri. Palibe munthu amene anganene kuti Kwesi Msusa sanali nzawo wa Achilima kwambiri. Personal friend. And komanso errand boy amene amatopanga zinthu zambiri. Mokhulupirirana kama gamoto ambiri aje anali mbesedwa mzina Kwesi Msusa. That is how deep the relationship was. Ndizoona kuti Swakambala anali close kwa Achilima. Swakambala anapita kwa Achilima atanyamula UTP imene tinapanga ndife. Oho. Unakamba desu nake pompana. Analandidwa ichi. Chabwino. Masana mbe ukulu andale wovuta. Chabwino. Ndi amene anakamulimbisa mtima kuti bwanawe ngakhale ukuvutika bwanji tipange izi. So kuchiyambi kwa maganizo mwina onena kuti Saulos aganize zochoka ku DPP ndikuliona Kambala nalipo chiko mwina Kambala anakampasa chinthu kuti ukhoza kupanga kugwisa chito chiti ife tilipo. So I'm sure anali mmodzi wa anthu zimene nankula Usi muzoona. Because panthawi imene timapanga UTP Usi anali moto magala nkhola Kambala wanalimu. Koma amene anatenga kupitisa kwa Achilima anali Kambala. So kunena zoona kuti sanene nkani mufuna kuti tingokhala ngati tikumpweteka munthu wina. So it is true. Anthu ena akhoza kulankhula zambirimbiri koma poti munthu wina mwene wache akachokapo timangoona timalankhula zimene tinaziona o zimene zinaveka bwino bwino. So pamene Usi anachoka wanamthamangisa maganizo anthu aku UTM anampanga ndareti kwambiri sanayembekeze kuti amene angazuke kukhala ndi movement yache. And pamene anamsanga kukhala vice president sanakhalesa chikhulupiriro kuti Usi ndi the right person kukhala vice president. So panopo poti ndi vice president munthu uja has grown in strength by the day. Anabwera mwina wozizirako kwa pano nukhulupirira kuti anafika panena kuti is hard working. And more communication skills abwino amakubana ndi anthu osiyana and is acceptable. Some he didn't pull punches, some appear pamaro.
so kuti pamene pachapa makhala ndewe. That's why you found anapita kumaliro amuri ng'ono wacho wamuri mkulu wacho wamuri because anamulandira bwino everybody there akanapitisa munthu wina kumene cha president mena pakanakhala ndewe or pakanakhala kuti anthu akupanga resist is able to go anywhere paliponse pasimakhala kuti presence yake simapanga create then zosakhala bwino yayi. So in a UTM we'll be worried, we're more worried because UTM is not a structured party. It is a movement. It is a Chilima movement. So now it is a movement you can survive by legacy. Yeah, Saros Chilima. In UTM itself, including Kabambe cannot be the carrier or legacy of Chilima. Because Chilima as a person, as a vibrant young man, great young man. I mean, he was an actor on stage. And then he lived the life of a 60-year-old man. Because the Amakaras into Manankras into Ditu options, that he would relate very well. So in Paso to Lopatari, many Muntua Passe, Kudimundo Zaga 40, Azita Korankura, Garmundo Zaga 60. Because Zaga 60, that's the experience he needed to gain as an African. So he died young, but he won a Bunubuino and Amway to full life. Kukanga the Mundo Zaga 60. Amaziwa Korankura. Amaziwa kupangari kuorganize kuti pano pali akuluakulu pano pali anthu ampingo anali munthu dedicated kumpingo muchina chilichonse amata kuchipanga mwadongosolo. So it is going to be very difficult kuti munthu wina apange emulate moyo wa Saros. Usiye akuyesa mwina is 60% of what Saros was. He has good courage, he's a good presenter of things, he's a hard worker, and the Komaso is disciplined, is measured, so that's, to me, it's a very, and the Muntamena qualities, with more experience, is going to be a great leader as well. So, what will happen from UTM? He knows UTM better than Kabambe knows UTM. And because UTM is a loose movement, and as a joke of UTM, Pitaku, Odiazaki. Even those that wanted to work with MCP, they'll find it easier to work with MCP behind the Atavara Odiazaki. All I'm saying today is police document yao komaso ndizo ndizimena chite so that asita uchikurusa Japani pando nimekuyote zimena akuti jani iwaza panga jani differently or azapanga banji kupanga support zimena chakwera kuchita. Because if in his manifesto you produce a document supportive of the policies of Chakwera, they could apanga need to consolidate mechanism. That's the way things should be done. So it's called Makaraza Bunubwin. So let's wait and see. Goma, the big threat to UTM. There will also be a big threat to Zbanezina, Monse wao Koroma Belt, but this is also Majogera Gumanja Central. When I'm Majogera Ababu Nankuma, they're Komeko, Majogera Moscow. So, as a current to Pikisana, it was on dumping was 7th day, Gadagabambi, Gadanankuma. So, Chabwino. Hai tatokoza kwambiri. Chiroga ndo basi just a minute. Umaliza wanje. Zambira ndinakale mvula kumwena kungotsindika. Unena kuti tikamapita kuchisankho samu yomwe imagwira kwambiri ndi samu yophatikiza. Samu ya minus imakhala kupwetekane. Nde kuchoka kwa ausi kuyambitsa chipani chawo cha Odiazaki alibe mlandu
ndi mai sakumachitchula pa chipanichi mwina akudikira kuti kubwere mapepala komano nkhani ndiyoti achokako kuchoka kumeneku kupangitsa ena zichoka ukuko ku UTM uku ndekuti samu ya ku UTM ikhala ya minus samu ya kudya zake ikhala ya plus ndiko mapira kuchisankho basi ndi ma minus komanso amvula kambapo mfundo ina kuti zipani izi zikuchokera ku Lomwe Belt kuti uziunike zipani zonsezi chipani chomwe chili intact mwa mafacts kuti sikunachoke anthu kuyambisa zipani zina ulama movement ena amakangana konko zimatha ndi ku MCP ndoti the biggest winner muzonsezi ndi MCP biggest loser atakhala DPP chifukwa ndio mwe inagwira kwambiri ku Southern Region ndio utakuona kuti ku Southern Region pachoka Nankhuma aimapauka pachoka akabambewa atenga anthu kuchokeraso ku UTM omwe anali ndi marutsi aku DPP at some point kwachokanso ojazaka libe mlandu ndi anthu ake chonsechi chomwe chikuyamwidwa ndi chipani cha DPP ndio kuti akuchisosola omwe mbali inayi MCP idakali intact nde masamu ake ndovuta koma masamu amagwira kwambiri mchendanenera ndi masamu ophatikiza ndipo titupita ku alliance tiona kuti masamu ake aziyenda motani koma biggest loser DPP biggest winner MCP mbali inayi Amvula mumaliza ba ndopasa ni 2 minutes ineyo pemphondera kuti UTM akamapanga react kwa zimene akulankhula Ausi asalimbike zomanga nyozana komanso mwina Ausi wo asamalimbane za UTM iwo anachoka kwenye kuja swano alimbane ndi movement yawo chipani chawo kumanga fundo za chipani chawo ande ndikuona kuti zisiyana bwanji ndi zimene fundo za UTM ndi aziona bwanji kuti fundo zikupanga line ndi za MCP chipa iwo panopa kugwira ntchito ndi MCP so fundo zawo zambiri ziyena kuti zionese chikhulupiriro chawo mu fundo za MCP because they are vice president so ndo kuti vokhala vice president umayena kumapanga zinthu zimene bwana wako akupanga sizingatheke kuti uzipanga zosiyana ngakhale kuti mwina iweso uli mboma momwemo so mwina tingowapempha kuti anthu apange zinthu zoti zitukule ma movement awo respectively ndapemphaso kuti athamange kukhala ndi publicity yamphamvu komanso kukhala ndi marketing team yamphamvu imene ingakhale kuti kuwathandiza aphunzire ndithu kulankhula ndatu ankhani pafupi kuti aziwathandiza kuwapitisira pasogolo maganizo awo amene angakhale nawo ofuna kuti zinthu ziyende bwinobwino chimenecho ndikhoza kuwapempha ndithu ande mwinanso ndikhoza kuwapempha kuti apange chiganizo msanga sogolo lawo ukafika September apange chiganizo chawo kuti ajoine alliance ya MCP olo aimapoka outside izo zikhala kuti zituluke kwambiri koma mene nanena nkhale mukuata kuti zipani zonse zambirimbiri izi ma alliance amene angapange ngawiri wakhabasi MCP alliance DPP alliance kuthandiza kuti zipani zina zonse zazing'ono zena kukhala kumbuyo kwa zipani ziti ziwiri izi kaya mufune kuzimenya pa mtima kuti ino ndino economist kama zichola kuti ndino engineer kama zichola kuti ndino ndani kaya koma simungaloke 50+1 kumutasiya kumbuyo zipani ziwirizi mwena kukhala ndi zipani ziwirizi kumbuyo paso mukhale kumbuyo mange trailer grand jacket la zipani zipenezi it will be cheaper for you kukhala nawo pa winning formula koma it will be cheaper for you to do your politics filosokolo nthawi yake nditi inoyo so kugwirizana kungani muchedwe pano ndekuti so zoyimika makandidate ngati ma MP zikuvutane chikongwirizana wabwino mafuna kuti mugwirizane so mmene muzayendesera kuyimisa chani ma MP chikomukaza panga ngati tonse alliance yilipo pano ina khala ya chepechape choti
anavomera kuti zipanizo ziziimabe ngati zipani paizo zoka ndezimapezeka kuti kuli direction zikutipurana kwambiri pamene kuti zikanakhala kuti mukugwirizana kuti tiyimika ndani. After all, ife tili mu alliance tikapafuna kuyimika MP akhale candidate monse, so one candidate per constituency for the alliance, and how you find the best candidate is omugwirizana mu nyumba yanu yomata. So zimene munthu ndi alliance yogwirizana, koma ngati munena kuti tizipanga alliance pa president poka zimavuta. Chabwino. No, tathokoza kwambiri Mr. Mvula. Kumaliza bwino, mwaso tathokoza kwambiri munabwera kuzakhala nafe program yetsiku lero. Tathokozeni kwambiri. Kwambiri. Zikomo. Komanso Msacheroka, tathokozeni kuti munabwera Zikomo kwambiri. Tathokoza imene ndi program ya Deyalanga, pabero pake bakhala pamene pa tsiku lero. Koma bezimafana. Chabwino, imene si Deyalanga. Imene program atembezi. Koda Mvula, Deyalanga munayo munaimverapo ndikuonera. Amaitsata. Umaitsata? Anenapo bwanje usapita wali mukajambule zitu kumene. Deyalanga timafuna kwa anthu amene akuonera paya kumvera. Timafuna kuti anthu azitiza sampata aziyankhula zimene akufuna zichitike kwawo. Komanso zimene zachitika kale zimene akuziona. So ndipe ngati simumaitsata bwino Mvula muzione. Ndimaitsata ndimaimvera. Chabwino ndathokoza. Ndi program yabwino. Mbali imene yasala ya publicity ya kugwera ntchito yani yotumikira boma limene lilipo mwina ndi kufukula zitukuko ngati zimene zizi kuti Amalawi aziziwa. Chabwino ndezi zimene tichite program fetu kumaliza ikatha program iyi so I think tikuzanira Mvula mutirembere zimene mufuna tipangezo. Ndathokoza kwambiri Mvula. Thank you so much. Chabwino program iyi tinene kuti pamenepa papeta pa program ati imene yatimvetse kuchokera kuno ku MBC imene imakufikani ndithu tinali ndi Mr. Humphrey Mvula komanso Mr. Blessing Sereuka. Tathokoza kulakula amene paso kwamene tithokoze ino amene muonera komanso kumvera program ineyi. Ndikuti mwakumanonse pilizani kuonera ma program komanso kumvera ma program otsatirawo.